Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын Авдеева Фаина Иннокентьевна аатынан оҕо айымньытын дыбарыаһын киэҥ саалатыгар Ситим Саха сирин көҥүл суруйааччыларын түмсүүтэ ырыа буолбут хоһооннор диэн улахан ырыа түһүлгэтигэр бука барыгытын ыҥырар. Кэнсиэркэ кыттыыны ылыахтара. Куйаар ситиминэн киэҥ сиргэ тарҕаммыт биллэр хоһоонньуттар айымньыларын ырыа гынан көтүппүт мелодистар уонна ымыылаах ырыаһыттар. Кэлиҥ, сылдьыҥ, дуоһуйа сынньаныҥ! Буолар күнэ сэтинньи сэттэ күнэ, буолар чааһа киэһэ 5 чаастан, аадырыһа Киирэп аатынан уулусса 25-ис дьиэтэ. Киирии билиэт саната 8 мөһөөх солкуобай. Киирбит үп анал байыаннай дьайыыга дойдубутун көмүскүү сылдьар Сахабыт сирин хорсун хоодуот боотурдарыгар ананыаҕа.